Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün farklı bir çalışmayla karşınızdayım. Kuzulu oyun halısı, oyun paspası denilen çalışmayı yapacağız. İpimizin yapısı farklı. Şiş yok, tığ yok. Tamamen parmaklarımızın çalışacağı bir model yapacağız bugün. Örmesi keyifli bir model. Umarım siz de severek yaparsınız benimle beraber. Büyüklüğünden bahsedeyim. Gövdesi şu an tam kamerama sığmıyor, anlaşılmıyor. Açılmış halini videonun ilerleyen sürelerinde gösterdim. Orta gövde kısmının genişliği 80-90 santim arası yaptım ben. Bu ölçüyü siz kendi tercihinize göre ayarlayabilirsiniz. Daha büyük veya küçük. Kafasının, ayaklarının ölçülerini videonun sonunda vereceğim. Kaç tane ip kullandım? Krem renkten tam 10 adet kullandım. Başa baş hiç artmadı. Hepsini kullandım. Koyu renkten 3 yumak harcadım. Üçüncüden biraz artıyor. Gözleri içinde elinizde bulunan siyah beyaz bebek iplerini de değerlendirerek kullanabilirsiniz. Örgümde kullanacağım iplerim bu renk olacak. Krem olanın rengi 62. Diğer rengim ise 262 olacak. Ve bir ucundan çıkardık. Şu şekilde bir görüntü var. Bu ilmeklerimizin 3 tanesini açarak başlayacağız. Tam şu ilmeğimin orta kısmı var ya, oradan bu uzunluk bizim için yeterli. İlmeklerimi şöyle hazırladım. İlmeklerin olduğu yer üstte kalacak şekilde şöyle çapraz bir görüntü verdim. İplik oluşturduğum yer altta kaldı. İlmekli tarafta şöyle üstte kaldı. Şimdi bu sihirli halkamın içine 6 tane sık iğne yapacağım. Şuradaki ipimi de elimle kontrol edeyim ki çok gevşemesin ya da çok sık olmasın. Şu sıradaki hemen ilk ilmeğimi buradan çıkardım. Parmağıma taktım. Yanındakini de çıkardım. 2 tane oldu. Parmağıma taktım. Bu 3. ilmeğimi ön tarafa bırakıyorum. Bu paspasımızın önündeki püsküllerimiz olacak. 3. ilmeğimi örmedim, almadım. Yanındaki sıramı takip ediyorum. Hemen onu şöyle, şu görüntü var ya, yanından sihirli halkanın içinden geçirmedim. Direkt bu 2 ilmeğimin içinden geçirdim. Birinci sık iğnemi yapmış oldum. Şimdi aynı şeye devam ediyorum. Halkamın içinden geçirdim. Bu ilmeğim sürekli parmağımda olacak. Bu 2. ilmeğimi parmağıma taktım. 3. sıradan olan bu 3. ön tarafa bırakıyorum. Yanındaki 4.'yü bu 2 ilmeğimin içinden geçiriyorum. 2. sık iğnem oldu. Yanındaki ilmeğimi sihirli halkamın içinden geçirdim. Sıradaki 3. ilmeğimi ön tarafa bırakıyorum. Onun yanındaki 4. ilmeğimi bu 2 ilmeğimin hemen içinden geçiriyorum. 3. sık iğnem oldu. Sihirli halkamı da arada şöyle çekebilirim yavaşça. Şimdi yine 4. sık iğne yapacağız. Sıradaki ilmeğimi halkamın içinden geçirdim. Parmağımda 2 ilmeğim var. Bu 3. ilmeğimi 3. ilmeğimi ön tarafa bırakıyorum. Onu örmüyorum. Yanındaki 4. ilmeğimi bu 2 ilmeğimin içinden geçiriyorum. Parmağıma geçirdim. Ve yanındaki ilmeğimi yine sihirli halkamın içinden geçirdim. Parmağıma taktım. 3. ilmeğimi ön tarafa aldım. 4. ilmeğimi bu 2 ilmeğimin içinden geçiriyorum. Şunlar bizim ilmeklerimiz oldu. 1, 2, 3, 4, 5 tane çalışmış olduk. Şimdi parmağımı hemen yine takıyorum. Şu sihirli halkamı yine birazcık sıkıyorum. Yanındaki ilmeğimi halkamın içinden geçirdim. 3.'yü ön tarafa bıraktım. Yanındaki 4.'yü bu ikisinin içinden geçiriyorum. Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğnemiz oldu. Şurada püsküllerimiz ön tarafta. Şu ilmeğimi yine parmağıma geçiriyorum. Sihirli halkamı biraz çekiyorum. Burası benim örgümün birleşeceği nokta. Burada her zaman için şu tarz aparatlarla da işaret alabilirsiniz. Örgümüzün burasında mutlaka işaret alalım. Şöyle ben ip kullanacağım. Mutlaka bu işareti alın. Örgümüzün başlangıç yerini anlamamız gerekiyor. Tekrar ilmeklerimize bakalım. 6 tane sık iğne çalışmış olduk. Şurada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Buraya ipimi taktım.
Şimdi bu her sık iğnemin içine 2'şer tane yapacağım. Sıramı takip ediyorum. Bu sıradaki ilmeğim, hemen şuradaki ilmeğim var ya, sık iğnem. Onun içinden geçiriyorum. İkisini parmağıma taktım. 3. ilmeğimi ön tarafa bırakıyorum. 4.'yü bu 2 ilmeğimin içinden geçiriyorum. Aynı yere tekrar edeceğim. Çift yapacağız. Buradan halkamı geçirdim. Parmağıma taktım. 3. ilmeğimi ön tarafa bıraktım. 4.'yü bu 2 ilmeğimin içinden geçiriyorum. Burada çift sık iğne yapmış olduk. Yanındaki yere geliyorum. Şurası. Sıradaki halkayı buradan geçirdim. 3. halkayı ön tarafa bıraktım. 4.'yü 2 ilmeğimin arasından geçirdim. Aynı yere tekrar ediyorum. Sıradaki halkayı aynı yerden çıkardım. 3.'yü öne bıraktım. 4. ilmeğimi örüyorum. İkinci defa çift çalışmış olduk. Yanındaki yere batıyorum şimdi. Sıradaki ilmeğimi buradan girdim. 3. ilmeğimi ön tarafı bırakıyorum. 4.'yü bu 2 ilmeğim içinden geçiriyorum. Aynı yere tekrar ediyorum. Burada da çift çalışmış olduk. Şimdi yanındaki yere çalışacağız. Sıradaki halkamı buradan geçirdim. 3.'yü öne bırakıyorum. 4.'yü örüyorum. Aynı yere tekrar batacağız. Burada da çift çalışmış olduk. Şimdi sıradaki sık iğnemin içine batıyorum. Sıradaki halkamı içinden geçirdim. 3.'yü ön tarafa bıraktım. 4.'yü 2 ilmeğin birden içinden çıkardım. Aynı yere tekrar batıyorum. 3. ilmeğimi ön tarafa bırakıyorum. 4.'yü 2 ilmeğin arasından geçiriyorum. Son sık iğnemin içine batacağım. Sıradaki halkamı içinden çıkardım. 3.'yü ön tarafa bıraktım. 4. ilmeğimi içinden geçirdim. Aynı yere tekrar edeceğim. Sıradaki hemen yanındaki halkayı içinden çıkarıyorum. 3. olanı şöyle ön tarafa bırakıyorum. 4.'yü 2 halkamın içinden geçirdim. Kontrol edelim şimdi. Şöyle bakalım. Şurası benim örgümün başlangıç yerine geldim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane sık iğnemiz oldu. Şimdi şurada hemen kabaca göstereyim size. Sihirli halkayla başladık. İlk halkamızın içine 6 tane sık iğne yaptık. İkinci sırada her sık iğnenin üzerine çift çift battık. Çift sık iğne çalıştığımız için 12 tane ilmeğimiz oldu. Üçüncü sıraya geçeceğiz. O üçüncü sırada da bir tek bir çift yapmak üzere 18 ilmeğimiz olacak. Bu kuzumuzun gövdesindeki artırmalarımız 6 yerde olacak. 6 adet artırmamız olacak. O mantıkla ilerliyoruz. Yani her sırada 6 ilmek artmış olacak. Şimdi bizler 3. sıradayız. Eğer sizler karıştırırsanız böyle notlar alarak kaçıncı sıradasınız, kaç artırma yapıyorsunuz onu takip edebilirsiniz. Aslında ördükçe de anlaşılır oluyor. Şimdi işaretimi buraya tekrar taktım. Şurası benim hemen birinci gireceğim yer. Tek olarak batacağım buraya. Burası 3. sıram oluyor şimdi. İlmeğim parmağımda. 3. sırama geçmiş oldum. Buradan ilmeğimi çıkardım. 3. ilmeğimi ön tarafı bıraktım. 4. ilmeğimi ördüm. Burada tek çalışmış oldum. Şimdi yanına geliyorum. Hemen sıradaki halkamı çıkardım. 3. ön tarafı bıraktım. 4.'yü ördüm. Aynı yere tekrar ediyorum. Üçüncü ilmeğimi öne bırakıyorum. 4. halkamı ön tarafa. Burada çift çalışmış olduk. Şimdi yanına geçiyorum. Şurası belli oluyor zaten. Tek yapacağız burada. İlmeğimi çıkardım. 3. ilmeğim ön tarafta. 4.'yü halkamın içinden geçiriyorum.
Yanındaki yere geçiyorum. Burada da çift çalışacağız. Çift çalıştık. Hemen yanındaki yere geçiyorum. Tek yaptım. Yanındaki sık iğneme geçtim. Aynı yere tekrar batıyorum. Çiftimi yapmış oldum. Yanına geçiyorum. Bir halkamı öne bırakıyorum. Dördüncüyü şöyle ördüm. Tek çalıştık burada. Yanına geçiyorum. Sıradaki halkamı sık iğnemin içinden geçirdim. Üçüncüyü, parmağımdaki ilmeğim var. Üçüncüyü ön tarafa bırakıyorum. Dördüncüyü ördüm. Aynı yere tekrar batıyorum. Çift çalıştık. Yanına geçiyorum. Tek yapacağız burada. Tek çalıştık. Yanındaki sık iğneye geldim. Tekrar aynı yere batıyorum. Çift çalıştık. Yanındaki sık iğneme girdim. Tek çalıştık. Ve son. Her zaman için sıramız biterken oradan da anlayabilirsiniz. Çift yaparak bitiriyoruz. Sıradaki halkamı, buna dikkat edelim. Halkaların sıralamasını geçirdim. Parmağımdaki ilmeğim var. Üçüncüyü öne bıraktım. Dördüncüyü ördüm. Aynı yere tekrar batıyorum. İlmeğimi öne bırakıyorum. Dördüncüyü örüyorum. Bu sırada da 18 tane ilmeğimiz olması gerekiyor. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 15, 16, 17, 18 ilmeğimiz oldu. Yine ipimi şöyle. Burası benim örgümün başlangıç kısmı. Burada da ne yapıyoruz? Dördüncü sıraya gidiyoruz. İki tek, bir çift olarak yapacağız bu sırayı ve 24 ilmeğimiz olacak. Ben aynı zamanda, eğer anlamazsanız, bu bizim başlangıç sıramız ya, şöyle takabilirsiniz. Sıradaki hemen bu ilk ilmeğim olacak. Bu parmağımdaki ipimi bırakmıyorum, onu takip ediyorum. İki tek yapacağız. Burada birinci tekimizi yaptık. İkinci tekimizi yaptık. Sırayı takip ediyorum. Burada çift yapacağız. Aynı yere tekrar batıyorum. İki tekten sonra. Buraya çift battık. Şimdi hemen yanından birinci tekimi yaptım. Yine yanındaki sık iğneye battım. İkinci tekimi yaptım. Ve yanındaki sık iğneme çift yapacağım. Birinci çiftim. Aynı yere tekrar batıyorum. İkinci çiftim. Çift yapmış olduk. Yanındaki sık iğnemden devam ediyorum. Tek yapacağım. Şu ilmeğimi öne bırakıyorum. Birinci tekim. İkinci tekim. Yanındaki sık iğneye geldim. Burada çift yapacağız. Birinci çifti yaptım. Aynı yere tekrar batıyorum. Çift. Aynı yere iki tane çift yapmış oldum. Artırmamı yaptım. Yanındaki sık iğnemden devam ediyorum. Tek yapacağım. Birinci tekim. Yanından devam ediyorum. İkinci tekim.
Yanındaki sık iğnemize çift çalışacağız şimdi. Tekrar aynı yere batıyorum. Çift yapmış olduk. Yanındaki sık iğnemden devam ediyorum. Birinci tek. Yanındaki sık iğneme batıyorum. İkinci tek. Yine buradaki yanındaki sık iğnemden çift yapacağız. Şu üçüncü ilmeğimi öne bıraktım. Birinci çiftim. Tekrar aynı yere battım. Çift çalışmış olduk. Sıradan takip ediyorum. Tek yapacağım. Birinci tekim. İkinci tekim. Zaten sıramın sonuna geldiğimi anlıyorum. Şurası benim gördüğümde bir önceki benim ilmeğim son ilmeğim olmuş olur. Burada çift yapacağız. Tekrar aynı yere batıyorum. Evet, dördüncü sıramızda geçmiş olduk. Burada da 24 tane ilmeğimiz olması gerekiyor. 1, 2, 23, 24 tane ilmeğim oldu. Bu dördüncü sırayı tamamladık. Beşinci sırada da 3 tek bir artır şeklinde devam edeceğiz ve 30 ilmeğimiz olacak. Mantığını anladığınızı düşünüyorum. Her sırada ne yapacağız? 3 tek bir artır. Bir sonraki sırada 4 tek bir artır. Böyle böyle gövdeyi büyüteceğiz. Bir sıra daha isterseniz kısaca göstereyim. Hemen zaten artık burada işaretim var ya. Bunu da yine yukarı kaydırıyorum. İsterseniz bunu almadan şuradaki ipimle de takip edebilirsiniz. Şöyle buraya taktım. Bura benim örgümün başlangıcı. Ne yapacağız? 5. sıramız oluyor. 3 tek bir çift yapacağız. Birinci tekim. İkinci tekim. Her sık iğnenin içine bir tane batıyorum. Üçüncü tekim. Şöyle geriye doğru da bakabilirsiniz. Belli oluyor zaten. 1, 2, 3. İlmeklerimiz belli oluyor. Şimdi yanındaki sık iğneme çift yapacağım. Aynı yere tekrar battım. Çift çalışmış oldum. 3 tane tek yapacağım. Yanındaki sık iğnemi gördüm. Birinci tek. İkinci tek. Üçüncü tek. Yanına çift yapacağım. Yine sık iğnemin içinden girdim. Şu üçüncü ilmeğimi öne bırakıyorum. Hemen aynı yere tekrar yapıyorum. Çiftimizi çalışmış olduk. 3 tek yapacağım. Yanındaki sık iğnemden devam ediyorum. Birinci tekim. İkinci tekim. Üçüncü tekim. Hiç ön taraftan göstermedim. Önden de görüntümüz bu şekilde oluyor. 3 tane tek yaptık. Yanından devam ediyorum. Çift yapacağız burada. Aynı yere tekrar batıyorum. Çiftimi yapmış oldum. Yanındaki sık iğnemden devam ediyorum. 3 tek. Birinci tekim. İkinci tekim. Üçüncü tekim. Yanında çift yapacağız. Yine 3 tek.
çift, 3 tek, en son yine çiftle bitireceğiz. Ve 5. sıra olduğu için 30 tane ilmeğimiz olmuş olacak. Yine işaretimizi alarak devam edelim. Bir sonraki sırada da 4 tek 1 artır, sonraki sırada 5 tek 1 artır şeklinde örgümüze devam edeceğiz. Bizler ilerleyelim. Tekrar örgümde ilerledim. Artırmalar yapmaya devam ederek biraz daha büyüttüm gövdemi. Bu büyüklüğü siz kendi tercihinize göre ayarlayabilirsiniz. Sayısının bir standardı yok aslında. Ben şu an 17. sırayı geçiyorum ve 15 tek bir çift şeklinde ilerliyorum. Santim ölçüsü size yeterli geldiğinde örgünüzü orada sonlandırabilirsiniz. Ben mesela şu an 7. ipimi bağlayacağım. İpimi bağlama detayını da size göstermek istiyorum. 80 santim civarında olana kadar ben gövdemi çalışacağım. Şu anda bu 7. ipimi bağlayacağım aşamadayım, dediğim gibi 17. Sırayı geçiyorum. Henüz tamamlamadım ve şu an 74-75 santim civarında. İplerimi bağladıkça da şöyle arka tarafa verdim, gördüğünüz gibi. Bunları tığ yardımıyla şuralardan içeriden geçiririz, temizleriz. Ortadaki sihirli halkamın ipimi de dışarıya doğru çektim. Burada da bağlamadım. Şöyle hafif sıkılaştırmıştık burayı, zaten hatırlıyorsunuz. Bunu da şöyle halkamın içinden, şuradaki ilmek gibi görünen yerleri içinden geçerek tığ yardımıyla ya da iğne yardımıyla gizleriz. Ondan sonra keseriz. İp birleştirme yerlerim böyle oldu. Zaten artık paspasımız büyüdükçe ipimiz de hemen bir sıra geçerken ikinci sıraya geçmeden bile bitiyor. Şöyle ipimin biten yerini göstereyim. Şu şekilde zaten bir uzunluk var. Eğer ipiniz halka şeklindeyse isterseniz ortasını kesersiniz. Sonra bu iki ucunu, iki halka çok yan yana gelecek şekilde boşluk bırakmadan bağlıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi sıkı bir şekilde bağlıyorum ve normal örmeme devam ediyorum. Bu uzun kısımları da arka tarafa gelecek şekilde sonradan dışarı çekersiniz, şu dış yüzüne. Ön yüzden de göstereyim isterseniz size. Ön yüzden de böyle oldu. Biraz daha büyük yapmam benim için yeterli olacak. Ben şimdi devam edeceğim. 7. ipimle 80 santim olana kadar. Kaç ip gittiğini zaten size söyleyeceğim. Şimdi bu arada mesela tek sırayı sayıyoruz, sonra çift çalışıyoruz ya. Bazen şaşırabilirsiniz. Ben hepsine işaret takarak ilerledim. Orayı göstereyim size isterseniz. Şimdi burada kalmışım ben. Şuraya kadar geleceğim. En son tek örmeye başladığım yerde işaret takıyorum mesela. Şurada çift yapmışım. Bu benim tek, birinci tekim. 15 tek bir çift olarak ilerliyorum ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Burada kalmışım. Şunu alayım. Bakıyorum. Sık iğnemin yanından devam ediyorum. 7, 8. tekimi yapmam gerekiyor. Şurası mesela ip bağlantı noktası, hiç önemli değil. Şu sıradaki halkamı öne bıraktım. Yanındakini ördüm. Devam ediyorum yanındaki sık iğnemden. Şimdi ben tek örmeye başladım. İlmeğimi hemen takmıştım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 14, 15 tane tek çalışmışım. Hemen burada yanındaki yere çift yapıyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Çift çalışmış oldum. Zaten artırmalar bir hat olarak birbirini devam ediyor. Şimdi ben çift yaptım ya, tek yapacağım yerdeyim. Bu ilmeğime bir tane işaret takıyorum. Bu benim birinci olarak sayacağım ilmeğim. 15 tek olarak. 1, 2, 3, 15 tek olarak. Böyle böyle büyüterek devam edeceğiz. Bu birinci tekim olacak şimdi. Birinci tek. İkinci tek.
Bu mantıkla istediğiniz genişliğe, uzunluğa gelene kadar gövdemizi çalışalım. Tamamladım. 80 santime ulaştım. Ve toplamda 18 sıra örmüş oldum. Şöyle belli oluyor zaten sıralar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 17, 18 sıra çalışmış oldum. Sizler tercihinize göre bunu ayarlarsınız. Kapatmasını nasıl yapacağız onu göstereyim. En son ördüm. Burada halkamın içini açacağım. Şuradan bir tane daha. Şuradan ipimi kesiyorum. Bu son halkamdan ipimi şuradan geçirip rastgele bildiğiniz gibi bağlayabilirsiniz. Aslında bir önemi yok. Halkamın içinden geçirdim ipimi. Düğüm atıyorum. Bir tane daha düğüm yapalım. Geçirelim. Gövdemiz için ortadaki paspas detayı için 18 sırada ben bitirmiş oldum. En son 16 tek bir çift olarak tamamladım. Artık burada ilmeklerimin sayısında bir önemi yok. Bariz bir şaşırma olmadığı sürece sayının da bir önemi yok aslında. Aynı mantıkla ördüğünüzde ve yeterli genişliğe geldiğinizde de örgünüzü bitiriyorsunuz. Paspası kenara aldım. Şimdi kuzumuzu kafa yapımıyla devam edeceğiz. Başlangıcını ben biraz örüp ilerledim. Nasılsa paspasımızın tam orta detayındaki 4 sırayla aynı işlem olduğu için isterseniz oradan bakarak bu 4 sıraya kadar gelebilirsiniz. Kafası için de yine sihirli halka yaptık. Ortasına 6 sık iğne yaptım. Tekrar ikinci sıraya geçtiğimde her sık iğnenin üzerine çift batınca 12 tane sık iğne, 12 ilmeğim olmuş oldu. Üçüncü sırada bir tek bir çift 18 ilmeğim oldu. Dördüncü sırada da 2 tek bir çift yaparak 24 ilmeğim oldu. Bu teknikle 6 yerde artırma oluyordu biliyorsunuz. İlmeklerimiz her sırada 6 artmış oldu. 4 sıramızı ördük. Şimdi şöyle bakalım 1, 2, 3, 4 sırayı tamamladık. 5. sıraya geçerken de onu söyleyeyim. Burada 7 tek bir çift yapacağız. Dolayısıyla 3 yerde artırma yapmış olacağız. Ve 24 ilmeğimiz 27 sık iğne 27 ilmek olarak bu 5. sırayı tamamlayacağız. Sonra 6, 7, 8. sıraya 3 sırada hiçbir eksiltme artırma yapmadan bu 27 ilmeğimizi aynı şekilde öreceğiz. Önce şu 5. sırada 7 tek bir çift olarak örelim. Şu şekilde zaten ön yüzdeki görüntü. Bu sihirli halkanın İpini de içeriye alırsınız iğne veya tığ yardımıyla. İçinden geçirerek temizlersiniz. Şimdi 5. sıraya geçerken burası benim sıramın başlangıcı. Tek tek 7 tane yapacağım. Hemen sıradaki bunu öne aldım. 1 2 7 tane tek tek her sık iğnenin üzerine her boşluğun içine batmış oldum. Şurası benim birinci ilmeğimde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi sıradaki şu boşluğa 2 tane batacağım. Aynı yere tekrar batıyorum. Çift yapmış oldum. Şimdi 7 tane daha yapacağım şuraya. Ben işaret takıyorum. Gerçi sayıyorum sizinle beraber ama birinci ilmeğim olmuş oluyor. Hemen sıradaki ilmeğimi yanındaki boşluktan geçirdim. Birinci tek. 2
3. Yedi. Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane yaptık. Yanındaki boşluğa, yanındaki sık iğnemi çift yapacağım. Aynı yere tekrar batıyorum. Çift yapmış oldum. Tek tek devam ediyorum. Bir. 7 tane tek yaptım. Son boşluk sık iğnemin üstüne çift yapacağım. Aynı yere tekrar batıyorum. Ve şu an ilmeklerim 27 tane olması lazım. 1, 26, 27 ilmeğim oldu. Bu aşamadan sonra 3 sıra 6, 7, 8. sırayı 27 ilmek tek tek batarak yapacağız, öreceğiz. Hemen şu anda 6. sırama geçtim ve her sık iğnemin üzerine tek tek batacağım. Hiçbir işlem yapmadan 27 ilmeğimi 3 sıra ördüm. Toplamda 8 sıra çalışmış olduk. Saydığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9. sırada da eksiltme yapacağız. Bu 27 sık iğnemiz 20 ilmeğe düşecek. 9. sırada 2 tek öreceğiz. Sonra bir eksilt yaparak bu sırayı öreceğiz. Şimdi başlangıç noktamı tekrar belirledim. Yanında 2 tek yapıyorum. İkinci tekim. Ve şimdi bunun yanında sıradaki boşluğuma girdim. Bu ipimle tekrar yanındaki boşluğa girdim. Ve eksiltme yapmış oldum. Bu ipimi yine öne bırakarak buradan ördüm. Şimdi 2 tek yapacağım yine. Yanındaki sık iğnemden devam ediyorum. Birinci tek. İkinci tek. Tekrar eksiltme yapacağım. Sıradaki ilmeğimi buradaki boşluktan ve tekrar yanındaki boşluktan geçirdim. Bu ilmeğimi yine öne bırakıyorum ve örüyorum. Bir eksiltme yapmış oldum. Sıradan devam ediyorum. 2 tek yapacağım. 1, 2, yine eksiltmemi yapıyorum. Buradaki sık iğnemden geçirdim. Hemen yanındaki sık iğnemden de geçiriyorum. Şu ilmeğimi öne bırakıp normal örüyorum. 2 tek örüyorum. İki tek ördüm. Eksiltme yapacağım yine. Yanındaki sık iğneden girdim boşluktan. Tekrar yanındaki yerden ilmeğimi çıkardım. Şu ilmeğimi öne bırakıp örüyorum. Eksiltmemi yaptım. Tekrar tek tek yapacağım. 2 tane. 1, 2. Tek tekimi yaptım. Şimdi eksiltme yapıyorum yine.
Yanındaki boşluktan girdim. Tekrar yanındaki sık iğnemin boşluğundan girdim. Eksiltmemi yaptım. İki tek yapacağım yine. İki tek. Eksiltme yapacağım. Birinci sık iğnemden girdim. İkincisinden girdim. Ve bir tane halka bırakıp örüyorum. Burada eksiltmemi yaptığımda yaklaştım zaten sıra sonunda. İki tane örmeyeceğim. İki tek örmeyeceğim. Bir tek bir eksilt yapacağım ve 20 ilmeğe o şekilde düşmüş oluyor. Baktığımızda da 1, 2, 3 tane ilmeğim kalmış görünüyor. Şimdi en son kesmemi yaptım. Sıradan bir tek ördüm. Bu sefer 1, 2 ilmeğimin içinden geçip sık iğnemin eksiltmemi yaptım. Ve sıramı tamamlamış oldum. Saydığımızda da 1, 2, 3, 19, 20 tane ilmeğimiz var. 9. sırayı da tamamlayarak krem rengimizi bitirmiş olduk. Koyu rengi bağlayacağız burada. Şurada 2 tane, 3 tane halkamı bırakarak ipimi kestim. Şöyle ortasını açabilirsiniz. Bir tane halkamı kestim. Sıra başlangıcındayım. Artık püskül yapmadan sadece sık iğne tekniğiyle ilerleyeceğiz. Buradaki yerden şu tekrar krem ipimi çıkardım ve koyu renkle ördüm. Şimdi örgümün püskülü tarafı bana gelecek şekilde çeviriyorum. Çünkü düzgün olmasını istediğim için bir saniye şöyle kendime çevirdikten sonra şu görüntüyü veriyorum. Örüyorum. Çünkü sık iğne ile ördüğümüzde düzgün taraf dışarıda kaldığı için örgümün ön yüzünde. O yüzden şimdi örgümü çevirdim. Böyle devam edeceğim. Tek tek batacağız yine. Sıradaki sık iğnemin boşluğundan battım. Sıradaki halkamı boş bırakmıyorum. Bunu direkt örüyorum artık. Birinci sık iğnem. Hiç halkamı bırakmadan hepsini kullanarak örgümü yapıyorum. Her boşluğa tek tek batıyorum. Şöyle göstereyim size. Burası daha düzgün oluyor. Burasının görüntüsü güzel olmadığı için örgümü çevirdim. Sizler tercihinize göre karar verirsiniz. Sıradaki halkamı boşluğumdan geçirdim. Yanındaki ilmeğimi geçirerek sık iğnemi yapıyorum. İlerledim. Şuradaki benim yine son ilmeğim. 20 tane sık iğne yapmış oldum. Koyu renk için ikinci sıraya geçiyoruz. İkinci sıraya geçtiğimizde de 3 tek bir çift yapacağız. Yine sıramı başına işaretliyorum. Burada 3 tek. 1 2 3 tek ördüm. Yanındaki sık iğneme bu boşluğa 2 tane yapacağım. Birinci çiftim. Aynı yere tekrar batıyorum. İkinci çiftim. Şimdi tek tek 3 tane yapıyorum yine.
Bir, iki, üç. Yanındaki boşluğa 2 tane batacağım. Birincisini yaptım. İkincisini de yaptım. Yanındaki yerden devam ediyorum. 3 tek. İki. Üç tek ördüm. Çift yapacağım. Çiftimi yaptım. 3 tek öreceğim. İlerledim. Son sık iğnemin üstüne yine çift yapıyorum. 5 tane artırma yapmış olduk. Dolayısıyla ilmeklerim 25 oldu. 25 sık iğne çalışmış olduk. 25 tane saydım. Bu arada kameranın dışına çıkmışım. Şimdi buradan yine sıramı takip ediyorum. Hiçbir işlem yapmadan 3 sıra daha tek tek öreceğim. Tek sık iğne. Şimdi 3 sıra daha tek tek sık iğne yapalım. Sıralarımı tamamladım. Döne döne ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra tamamlamış oldum. Sadece 25 ilmekle ördüğüm detayda 4 sıra oldu. Zaten öncesinde 2 sıra çalışmıştık. Toplamda 6 sıraya tamamladık. Şimdi 7. sırayı geçerken 3 tek 1 eksilt yapacağız. Şurası benim örgümün başlangıç kısmı. İlmeğimi parmağıma takıyorum. Bir, iki, tek tek 3 tane yaptım. Şimdi yanındaki sıradaki ilmeğimi sıradaki boşluğuma geçirdim. Sonra yanındakine tekrar geçiriyorum. Bu 2 tane yere 1'e düşürtmüş oldum. Eksiltmiş oldum. Tekrar parmağıma geçirip örüyorum. Şimdi 3 tek yapacağım yine. Yanından takip ediyorum. Bir, iki, üç. Burada eksiltme yapacağım yine. Sıradaki halkamı aldım. Birinci sık iğnem, ikinci sık iğnem. İkisinden geçirdikten sonra halkamı örüyorum. Eksiltmemi yapmış oldum. Sıradan devam ediyorum. Yine tek tek 3 tek yapacağım. Bir, iki, üç tek yaptım. Eksiltme yapıyorum. Sıradaki boşluğa battım. Sonra tekrar onun yanındaki boşluğa battım. Eksiltmemi yapmış oldum. Yine tek tek 3 tane yapacağım. Bir, iki, üç. Eksiltme yapacağım. Bir, iki. Sık iğnemin içinden girdim. Ve örüyorum sık iğne olarak. Şimdi yanından yine 3 tek yapacağım. Üç tek ördüm. Sıradaki halkamı birinci boşluk, ikinci boşluktan geçirdim. Eksiltmemi yaptım ve sıramı da tamamlamış oldum.
Şimdi sık iğnelerim yani ilmeklerim 20 ilmeğe düştü. Tekrar yeni sırama geçiyorum. 8. sırada da 2 tek bir eksilt yapacağız. Birinci tekim, ikinci tekim, burada eksiltme yapıyorum. Birinci boşluk, ikinci boşluk, eksiltmemi yapmış oldum. Yine 2 tek yapıyorum. Sıradan devam ediyorum. Birinci tek, ikinci tek, eksiltme yapacağım yine. Birinci boşluk, ikinci boşluktan girdim halkamı. Şimdi örüyorum. 2 tek yapacağım. 1, 2, yine eksiltme yapacağım. Birinci boşluktan girdim, ikinci boşluktan girdim ve örüyorum. 2 tek yapıyorum. Birinci tek, ikinci tek, eksiltme yapıyorum. İki tek yapıyorum. Ve kalan son 2 ilmeğimi yine eksiltiyorum. 9. sıraya geçmiş oluyoruz. Burada isterseniz ağzı kafamızın çok daralmadan elyafla doldurabiliriz. Şimdi tekrar şurada işaretlerimi alayım. Kuzunun kafasına dolduracağım elyafı önce astarın içine yerleştirdim. Sizler elinizde olan malzemeyi değerlendirebilirsiniz. Tülbent olur, ince bir tül olur. Nasıl isterseniz elinizdeki malzemeye göre. Şu şekilde rastgele kare bir görüntü verdim. Sizler yuvarlak bir hat verebilirsiniz. Çok kalın ya da çok ince olmayacak şekilde elyafımı doldurdum. Kenarlarında diktim. İçine geçirelim bakalım. Şimdi son kalan sıralarımızı örelim. Sonra bütün ilmekleri eksiltip kapatacağız. 9. sıraya geçeceğiz. 9. sıramız içinde, burası benim sıramın başlangıcı, bir tek bir eksilt şeklinde çalışacağız. Sıradaki ilmeğim bu. Bir tek ördüm, yanında eksiltme yapıyorum. Birinci sık iğnem, ikinci sık iğnemin içinden girdim ve örüyorum. Bir tek, bir eksilt. Bir tek, bir eksilt. Sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Bir tek bir eksilt sıramı tamamladım. Şimdi 10. sırada artık tek örmeden hepsini, daha doğrusu 2 eksilterek ilmeklerimi azaltacağım. Şimdi bu yeni sıramdayım. 10. sıramda. Sıradaki halkamı aldım. Bu sık iğnemin yani boşluğun içinden girdim. Tekrar yanındaki boşluktan girdim. Eksiltmemi yaptım. Yine sıradaki halkamla 2 sık iğnemin 2 boşluğun arasından girdim. Eksiltmemi yaptım.
Bir eksiltme daha. Yanındaki ilmeğim ve tekrar onun yanındaki ilmeğim. Bir eksiltme daha. Sıramın başına geldim. Burada artık ilmeklerimi keseceğim şuradan. 2-3 tane şuradan ilmeğimizi açalım. Şunu da keseceğim yine. Burada dolayarak kapatacağım. Böylelikle kuzumuzun kafasını bitirmiş olduk. Ucundaki kalan ipimi de içine geçiririz. Şimdi kuzumuzun ayak yapımıyla devam edeceğiz. Bundan 4 adet yapacağız. Ben 3 tanesini çalıştım. 4.'ünü de size beraber yaparak anlatacağım. Koyu renkle yapacağız. Ve şöyle ki yine sihirli halkayla başlayacağız. Sihirli halkamızın içine 6 tane sık iğne ile dolduracağız. Sonra ikinci sırada her sık iğnenin üzerine çift sık iğne yapınca 12 ilmeğe ulaşacağız. Bu 12 ilmeği koyu rengimizle tam 6 sıra olacak şekilde artını eksiltme yapmadan öreceğiz. Sonra krem renge geçeceğiz. Krem renkle de aynı şekilde 12 ilmekle devam edeceğiz. 4 sırada krem rengi örünce toplamda 10 sıra çalışmış olacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sıra çalışmış olacağız. Ayak çalışmamız da yine kolay olacak. Koyu rengimi aldım. Buradan da ilmeğimin ortasından açacağım. İsterseniz 2 tane ilmeği açabilirsiniz. Ucunda biraz boşluk vardı. Ben 2 ilmek açtım. Sizler 3 ilmek de açabilirsiniz. Şimdi yine ilmekli taraf üstte olacak şekilde ayarlayacağım. Şu kestiğim ip görüntüsü de altta oluyor. Şu şekilde tuttum. Yine şu ipimi kontrol ederek sihirli halkamı da şu şekilde bunun içinden birinci ilmeğimi geçiriyorum. Parmağıma taktım. İkinci ilmeğimi de geçiriyorum. Parmağıma taktım. Artık püskülsüz yapacağımız için hemen sıradaki ilmeğimi geçiriyorum. İki ilmeğimin arasında. Birinci sık iğnem. Şöyle ipimi de arada çekiştiriyorum. Şimdi halkamın içinden şöyle sihirli halkamın içinden ilmeğimi geçirdim. Parmağımda 2 tane ilmeğim oldu. Hemen sıradaki 3. ilmeğimi bu çift ilmeğimin içinden geçirdim. İkinci sık iğnem oldu. Halkamın içinden geçiriyorum. 2 tane parmağımdaki ipimin içinden de sıradaki ilmeğimi geçiriyorum. 3, 4, 5, 'Şu ipimi biraz daha çekiyorum. Ve 6. sık iğnem olmuş oldu. Şimdi kontrol edelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sıkıyorum artık şu sihirli halkamı. İpimi çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burası benim başlangıç noktam. Hemen ipimi taktım oraya. Şuraya da ben yine işaret takıyorum kendim. Siz bunu kullanmayabilirsiniz. Şimdi hemen yanındaki şu benim ilmeğimin içine çift yapacağım. Parmağımda ipim var. Tekrar bunu çift yapınca sıradaki ilmeğimi geçirdim.
Aynı yere tekrar batacağım. Sıradaki ilmeğimi buradan geçirdim ve ördüm. 2 ilmeğim oldu. Sıradakine tekrar batıyorum. Sıradakine de çift yapacağım tabii. Sıradaki dediğim yanındaki sık iğnemden bahsediyorum. Tekrar aynı yere batacağım. 4. Dördüncü sık iğnem. Yanındaki sık iğneme geçtim. Burada da çift batacağım. 5. sık iğnem. Aynı yere tekrar batıyorum. 6. sık iğnem. Yanındaki sık iğnemin tepesine giriyorum. İçinden ilmeğimi çıkardım. 7. sık iğnem. Tekrar aynı yere giriyorum. 8. Yanındaki sık iğneme girdim. 9. Aynı yere tekrar 10. Son sık iğnemin içine batacağım şimdi. 11. Aynı yere tekrar batıyorum. 12. 1. Şöyle belli oluyor zaten. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12. Artık hiçbir eksiltme artırma yapmadan bu koyu rengi 6 sıra olacak şekilde öreceğiz. Şu an ikinci sıramızı ördük ve sıradan devam edeceğim. Tek tek batacağım burada. Kontrol ediyorum. Sıradaki halkamı hemen bu 3. sırama geçmiş oldum. İlk sık iğnemin içine girdim. Bir. Yanındaki sık iğnem. 2. Yanından takip ediyorum. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11 ve 12. Tek tek 3. sıramızı da geçmiş olduk. Şu şekilde. Aynı böyle tekrar 4. sıraya geçeceğiz şimdi. Tek tek her bir sık iğnemin üzerine batarak yeni sık iğne yapıyorum ve 6 sıra yapmış oluyorum. Sonra krem rengi geçeceğiz. Onu da beraber yaparım. Biz koyu rengimle sıralarımı tamamladım. Şöyle baktığımda 1, 2, 3, 4, 5, 6. sırayı ördüm. Sıramın başına geldim. Burada krem rengi geçiş yapacağız. Şöyle şaşırmamak adına daha iyi anlayayım diye ilk ilmeğime de takıyorum işaretimi. Burada ipimi keseceğim. Şuradan. Parmağımdaki ilmeğimden sonra 2 tane ilmek var. Oradan kesiyorum. Ve hemen yanındaki sırama şu tekrar koyu rengimi çıkardım. Şu şekilde. Bu ilmeğim arkada duracak. İçeride kalabilir. Yeni rengimi zaten şöyle hemen halka halinde içinden geçireceğim. Krem rengimi. Aynı zamanda birinci ilmeğimi örmüş oluyorum. Bir, şu.
Görüntü içeride kalsın. Sıradan takip ediyorum. Kremle örmeye devam ediyorum. Sıradaki sık iğnemin içine tekrar battım. Örmeye devam ediyorum. Tek tek. Yine hiçbir sayıda değişiklik olmadan 12 ilmek olacak şekilde örüyorum. Evet, sıramı tamamladım. Şurayı da sayıyorum. Koyu renk olarak ördük. Çünkü 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ilmeğimi ördüm. İkinci sırama geçmiş oluyorum. Krem rengimizle de yine aynı şekilde 4 sıra öreceğiz ve ayak çalışmamızı bitireceğiz. Sıradan devam ediyorum. 1, 2, 12. ilmeğimi de ördüm. Bu aradaki içindeki sihirli ortadaki halkamın ipini yine sabitleyebilirsiniz. Bu içinde kalan ilmeğimi de içeriden sabitleyebilirsiniz. Bu şekliyle çalışmamızı bitireceğiz. 4 sıraya kremimizi tamamlayalım. Sıralarımı tamamladım. 1, 2, 3, 4 sırada kremimizi ördük. Artık burada ipimi kesiyorum. Bu halkalarımın da ortasından açacağım. Bu işaretleri alabilirim. Şimdi şu sıradaki sık iğnemden ipimi geçirdim. Rastgele bildiğiniz gibi bağlayabilirsiniz. İlmeğimin içinden de geçiriyorum ipimi. Düğüm atacağım burada. Şurada kreme geçiş noktasındaki görüntüyü alta gelecek şekilde paspasımıza dikeriz. Bu haliyle çalışmamızı tamamlamış olduk. 4 adet çalışıyoruz zaten. Kulak çalışmamızla devam edelim. Kulak çalışmamız için de 2 sıra koyu renkle ördüm. Sonra 4 sırada açık renkle ördüm. Toplamda 6 sırayla tamamlayacağız ve sihirli halka yapacağım. 5 sık iğne yapacağım. Bu 5 sık iğneyi tek tek örerek ilerleyeceğim. Sizler istiyorsanız kulak çalışmanızı sadece krem renkle de çalışabilirsiniz. Ben önce 2 renk koyu renk, sonra kremle devam etmek istedim. Şimdi hemen bunu da beraber yapalım. Koyu rengimi aldım. Burada halkamın içinden yine açacağım. 2 tanesini açtım. Sizler dediğim gibi rahat yapabilmek için 3 tane de açabilirsiniz. Şimdi bu ilmekli taraf üstte olacak şekilde yine ayarladığım ip olan kısım alttan geliyor ve 5 tane bu halkamın içine sık iğne yapacağım. İlmeğimi geçirdim. İkincisini de geçirdim ve sıradaki ilmeğimi buradan geçirdim. Birinci sık iğne. İkinci sık iğne. İpimi burada kontrol ediyorum. Üçüncü sık iğne. Dördüncü sık iğne. Ve 5. son sık iğnemi yaptım. Kapatıyorum. İpimle çekip sihirli halkamı kapattım. Şurası benim yine ilmeğimin başlangıç kısmı. 1, 2, 3, 4, 5 tane çalışmış oldum.
Hemen işaretimi alalım. Başlangıç ve bitiş yeri olduğunu anlamam için her zaman bu işaretimizi mutlaka alalım. Diğer türlü öremeyiz çünkü. Ben hatta şu ilk ilmeğime de bir işaret takarak ördüm. Şimdi ikinci sırayı öreceğiz ve her sık iğnemin üstüne tek tek batacağım. Hemen yanındaki ikinci sıramda başlıyorum. Bir, şurası ikinci sık iğne. Beşinci sık iğnemi yapmış oldum. Kontrol edelim. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, şimdi koyu renkle tamamladık burada. 2 tane halkamı bırakıp kestim. Açık renge geçeceğiz. İşaretimi geçiriyorum. Yine şuradan sıradaki sık iğnemi içinden geçirip üçüncü sıramız burası. Şu şekliyle diğer renge geçiyorum ben. Bu birinci ilmeğim oluyor zaten. Bir. Şu halka içeride kalabilir. Sonra bu halkayı içinden kesip şuradan ip halinde olduktan sonra içeriden iğne yardımıyla geçirdikten sonra sağından soluna sökülmez. Hiçbir sıkıntı olmaz. Birinci ilmeğimi ördüm. Yanındaki sık iğnemi takip ediyorum. 2. 3. Şöyle elimle kontrol ederek yanındaki olduğunu anlıyorum. Ve 5. sık iğnemi ördüm. Şimdi 3. sıramızı da tamamladık. Bakalım. Şurası zaten koyu renk olan birinci ilmeğim olmuş oldu. 1, 2, 3, 4. Şöyle bir daha sayalım. Şuradan 1, 2, 3, 4, 5. Bu 5 ilmeğimizi döne döne öreceğiz. Tabii ki başlangıç sıramızı takip ederek tamamlayalım. Sonra yine başlangıç sıramızı takip ederek tamamlayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Küçük parçaları örmek her zaman biraz daha zor oluyor. Bu şekilde sıralarımızı tamamlayalım. Krem rengimizde 4 sıra olacaktı. Şuradan gösterdiğim gibi 2 sıra koyu renk çalışacağız. Onu yaptık zaten. 4 sıra 2 sıra koyu renk çalıştık. 4 sırada krem renk çalışınca toplamda 6 sıra kulak çalışmamız olacak. Sonra ipimizi koparıyoruz. Tamamladım. 1, 2, 3, 4 sıra kremimizi çalışmış olduk. Yine burada 2 halkamdan sonra kesiyorum ipimi. Bu 2 halkamın ortasını açıyorum. İşaretlerimi alabilirim. İpimi şuradan çıkardım.
Oranın çok bir önemi yok. Zaten dikiş ile birleştireceğiz. O yüzden rastgele bağlayabiliriz. Yapımını sihirli halka yaparak başlayacağız. İsterseniz ortasını 5-6 zincir çekerek de başlayabilirsiniz. Şimdi ben sihirli halkayla başladım. Şurası halkam. Bir zincir çektim ve bu halkamın içini 6 tane sık iğne ile dolduruyorum. Çok da sıkmadan rahat bir şekilde örelim. 3 4 5 6 halkamın şu ipini çekiyorum, kapatıyorum ve ilk başladığım yere sık iğnemin tepesine batıyorum. Şu şekilde ilmeğimin içinden geçirdim. CC tekniği dediğimiz. Burada da bir zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum. Çift çift batacağız. Çift sık iğne yapacağız. 6 tane yapmıştık ya. Şimdi çift batınca 12 tane sık iğnemiz olacak. Aynı yere tekrar battım. 2 her sık iğnemin üstüne çift çift batıyorum. Bu arada tığım da benim 2,5 olması lazım. Sizin eliniz hangi tığa uygunsa onunla yapabilirsiniz. Fark etmez. Her sık iğnemin üstüne çift çift battım. Şimdi yine ilk başladığım ikinci sıramdakinin tepesine batarak şöyle CC tekniğiyle birleştiriyorum. Şimdi üçüncü sıramı geçiyorum. Burada da minik bir tane zincir çektim. Başlangıç yerini şaşırıyorsanız yine renkli iple takip edebilirsiniz. Burada da bir tek bir çift yapacağım. Yani ikinci sıradaki çalıştığım sık iğnemin üzerine bir tek bir çift olarak bu üçüncü sırayı tamamlayacağız. Çift yaptım. Yanındaki sık iğneme tek, yanındakine çift, tek, yanındaki yere çift batıyorum. Aynı yere tekrar batıyorum yani. Bu üçüncü sıramızı da böyle tamamlayalım. Sıramı tamamladım. Dördüncü sıraya geçiyorum. Burada da şöyle CC tekniğiyle birleştirdim. Bir zincir çektim. Dördüncü sırada da iki tek bir çift. Yanındaki sık iğnemin tepesine bir battım. Hemen onun yanındaki yere tekrar ikinciyi battım. İki tek yapmış oldum. Burada çift yapacağım. Aynı yere iki kere battım. Takip ediyorum. İki tek. Şimdi çiftimi yapıyorum. Birinci tekim. İkinci tekim. Yanında çift batıyorum. Bu sırayı da böyle tamamlayalım. Dördüncü sıramı da tamamladım. Şurada birleştirmemi yapıyorum. İlmeğimin içinden kaydırarak bir zincir çekiyorum. Beşinci sırayı ben rastgele saymadan bazı yerlerde çift batacağım. Çünkü köşeli bir görüntü olmasın. Rastgele yerlerde çift yapacağım. Mesela 2, 3, 4 tek ördüm. Burada yanında çift yapabilirim. Mesela burada 2 tek ördüm. Yanında çift yapabilirim. Bu benim son sıram olacak gözüm için. Gözünüzün büyüklüğünü bu şekilde ayarlayarak, yani istediğiniz sayıda sıralarınızı geçerek gözün büyüklüğünü de ayarlamış olursunuz. Bu mantıkla yapıyoruz. Son sırayı da rastgele dediğim gibi bazı yerlerde çift batıyorum. Diğer yerleri tek tek batıyorum. Şurada da çift yapayım. Sıramızı tamamlayalım. Sıramı tamamladım. Burada da yine şöyle ilmeğimin içinden geçirip bir tane de sıkılayıp göz çalışmamı tamamladım. Tabii benim buradaki çalıştığım ipim biraz inceydi. Sizin ipiniz kalınsa 1, 2, 3, 4, 5 sırada biz göz çalışmamızı bitirmiş olduk. Sizler ipiniz kalınsa belki 4 sırada bitirmeniz yeterli olacaktır. Ya da daha büyük çalışmak istiyorsanız 6 sıraya çıkarabilirsiniz. Bu mantıkla gözünüzü çalışırsınız. Siyah renk ipimle de yine aynı sayılarda başlayacağım. Ama mesela burada 5 sıra yaptıysak
Gözünüzü siyah renkli olan yapacağınızı da 4 sıra yaparsınız, bitirirsiniz. Ortasına gelecek şekilde yine siyah rengin de büyüklüğünü ayarlarsınız. Bu kadar basit göz çalışmamızla. Siyah renkli tamamladıktan sonra yine kuzumuzun kafasına istediğiniz şekilde yerleştirip gözlerimizi çalışıp dikersiniz. Kuzumun gözlerini tamamladım. Beyaz detayı anlattığım gibi yaptım. Büyüklüğünü sizler kendi tercihinize göre ayarlarsınız. Siyah yerini de yine aynı şekilde aynı sayılarda başladım. Aynı tığla çalıştım. Büyüklüğünü de beyazdan biraz daha küçük olacak şekilde çalıştım. İlk önce siyah detayı beyazla birleştirdim. Sonra ikisini beraber beyaz iple kuzuya uygun bir şekilde dikerek kulaklarını da diktim. Böyle gördüğünüz gibi kafasına yerleştirerek şu halkaları açarsınız. Uygun bir yere yerleştirdikten sonra çevresini de her iki kulağımızı da simetrik olacak şekilde dikip tamamlıyoruz. Kafasını nasıl yapıyoruz? Gövdesini tamamladıktan sonra kafasını da şu beyaz detayla paspasımın bitim noktasını ben şöyle onu ayarladım. Çevirdim. Şu şekilde denk getirdim. Buradan diktim ben. Şu şekilde bu iki yeri birleştirdim. Kafasındaki beyaz bitiminin noktasından ve paspasımın ucundan alarak diktim. Burayı bu şekilde sabitledim. Başka bir yerinden dikmedim. Şu şekilde kafamız. Ayaklarını da yine aynı şekilde paspasımı yere serdim. Yerleştirdim ve diktim. Bunu dikimini size göstereceğim. 3 tanesini diktim. Dördüncüyü beraber yapalım. Bunun işaretini aldım ben. Şuraya. Şuradaki ip geçişindeki detay var ya, bu alta gelecek şekilde yerleştirdim. Ve paspasıma uygun renkte herhangi bir bebek ipiyle de dikimimi yaptım. Şu şekilde bir ip vardı benim elimde. Önce şu üstteki kat var ya, onu dikeceğim. İpimi önce şöyle bir geçireceğim. Ayak çalışmamı da sağlam bir şekilde diktim.
Bu haliyle paspas çalışmamızı tamamlamış olduk. Kabaca santim ölçülerini vereyim ben size isterseniz. Ortasındaki gövdesinin, paspasımın genişliği 80-90 santim arası, oldaki kafamın uzunluğu 38 santim. Şöyle eline genişliğine baktığımda 24 santim. Ayaklarının yine uzunluğu 20 santim. Genişliği 13 santim şeklinde oldu. Kulaklarını ölçmedim. Hemen ona da bakayım isterseniz. O da 16 santim civarı çalışmış olduk. Paspasımız için tam 10 tane krem renk harcadık. 3 tane de koyu renkten harcadım. Elinizde bulunan beyaz ve siyah ipi de kullanarak paspas çalışmamızı bu şekilde katladım, kamerama sığmadığı için. Biraz sonra açılmış, serilmiş haliyle göstereceğim size. Tüm detaylarıyla elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Umarım sizler de severek yapıp denersiniz. Ben de ilk defa yaptım. Emekli de bir çalışma oldu. Beğenilerinizi, yorumlarınızı esirgemeyin lütfen. Yaptığınız çalışmalarınızı, tecrübelerinizi benimle yorumlarda paylaşabilirsiniz. Abonelikler de ücretsiz biliyorsun. Başka çalışmalarda yine beraber örüp ortaya bir şeyler çıkarırız. Bu aşamaya kadar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka çalışmalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.